Бында Долмабахче мәсете һәм теге яғында Долмабахче. Dolmabahçe мәсете. Dolmabahçe ул теге солтандарҙың һарайы булған. Эсенә кереп тормай, сөнки бөгөн мин нигә барам? Бөйөк адалар тигән, бөйөк бөйөк ада, бөйөк утрау. Бөйөк утрауға. Шундай бер Истанбулдың бер районы бар, утрауда. Шунда барып килергә районын күреп. Һәм нәмәкәйләр Türk Türk Türkçemi? Һәм бына ул Долмабахче үҙе. Бында бик күп туристар. Бында инеү өсөн Haydi şapkalar, şapkalar. 1000 лира яңылышмаһам Haydi şapkalar. туристарға. Һәм бында төрлө бүлмәләре бар. Һәр береһенә түләргә кәрәк. Ниндәйҙер теге алтын казна һаҡланған урыны ул еренә лә түләргә кәрәк. Беҙ тыштан ғына ҡарайбыҙ. Беҙ бит зengin туристлар түгел. Хатта төрөктәргә бында ҡыйбат. Кабаташ тигән порттан өлгөрөргә тигәйнек, өлгөрмәнек. Сәғәт 12-лә киткән ул. Хәҙер бына икенсе портҡа барабыҙ, Бешикташ тигән портҡа. Унан уже сәғәт 1-дә була. Һәм унда барыр өсөн шул Долмабахче аша үтергә Бешикташ районының. Шундай район, бөтмәҫлек пробкалар. Әле шәмбе көнө, ләкин барыбер бында пробка. Бына ул Долмабахче. Бында Абдулмеджид тигән солтан төҙөгән уны. Ну, һуңғы солтандарҙың береһе инде ахыры, яңылышмаһам. 1802 йылда. Һәм шунан һуң бында Ататүрк йәшәгән. Ниндәйҙер ваҡыт торған, ну, шунда үлгән инде ул. Мәрхүм булған. Шу Долмабахче. Быны теге Топкапы һарайы һымаҡ стилендә төҙөргә тырышҡан. Ләкин шулай уҡ Европа стилендә ҡушҡан бында. Һарайҙың диуарҙары мына шулай. Бер кем дә ҡаса алмағандыр. Кисә был яҡта өҫтә Мачка паркта йөрөгәйнек. Мына шундай ҡапҡалар. Күрҙегеҙме? О. Geldik. Был Каботаж порты. Бында ниндәйҙер мавзолей. Был яҡта ниндәй сараға әҙерләнәләрҙер. Burası Beşiktaş, gururlar 112 sene yan yana, yan yana, siyah Futbolsular. bombola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlar, burası Beşiktaş, gururlar. Ә, тегендә порт ниләр өсөн, вапурлар өсөн яҡындағы аралар, яҡын араға йөрөй торған. Был ерҙә мына шул адаларға китә. Нигә? Утрауҙарға китә. Беҙгә утрауға барыр кәрәк, шуның өсөн мында килдек. Мына шулдыр инде ул, шул барабыҙ. Мин уйлайым. Был Кадыкөй яғы, был яғында Üsküdar. Хәҙер беҙ адаларға барабыҙ, утрауҙарға. Менә беҙ Җадде-Бостан тигән нидә булғайныҡ, ана яҡта. Паркта Җадде-Бостан, пляж, Кадыкөй, был яғы Мальтепе тигән район башлана. Мальтепедән һуң теге яғы бына уже Киндик или Пындыкмы, шулайыраҡ бер исемле район. Истанбулдан үҙәгенән иң йыраҡ райондыр ул. Был утрауларҙың беренсе утрауы. Бында 4 утрау. Бына шундай виллалар. Хәҙер берәр утрауҙа төшөп, йөрөп сығырбыҙ. Был беренсе утрау, беҙ икенсе утрауына барабыҙ хәҙер. Kınalı ada. Kınalı утрау. Стамбул теге яҡта. Юҡ, ул теге так, ул ҙур утрау. Стамбул теге яҡта ҡалды. Бургазада беҙ бында хәҙер сығабыҙ. Минеңсә, был матурыраҡтыр. Әлбиттә, бар бында. Ләкин бында күберәк гректар менән әрмәндәр йәшәйҙәр элек-электән. Төрөктәр әҙ. Бургазада искелесе. Порт Бургазада. Портта әҙерәк ултыра алып, ошолай симит ашаларға булдыҡ. Бында күгәрсендәрҙе ашаталар күп итеп. Бына шул весь Стамбул күренә. Только ниндәй район? Минеңсә, был ни күренә? Кадыкөй менән Мальтепе. Бына шундай автобустар йөрөй икән бында. Электр автобус. Бында күберәк велосипедтар. Çarşı Kalpazankaya. Çarşı Kalpazankaya. Araç bir gelsin. Bir 10-15 dakika yolda kaldıracağız. Tamam, siz karnınızı okutun. Bына Teyzeciğim. шундай. Бына шулай. 65 yaş kartın var mı? Бына ҡарағыҙ, бында бөтөн автомобилдәр, электр автомобилдәр. Бында сөнки тегендәй бензин автомобилдәр ярамай. Шулай бында һауа бик таҙа тип уйлайым. Был урында. Стамбулға ҡарағанда. Бына алдыбыҙҙа был өсөнсө утрау. Мында яҙылған Пиргос, Пиргос ресторан, ресторан Пиргос. Ул элекке исеме уның. Нигеҙендә шундай исем булған Пиргос. Төрөксәгә улар теге Бургас, Бургас тип үҙҙәренсә әйткәндәр инде Бургас. Шуға Бургазада. Бында ниндәйҙер Халыҡтары өс тапҡырға күберәк бында. Бына ошондай өйҙәрҙә йәшәйҙәр бында. Күпселек бында әрмәндәр менән гректар йәшәйҙәр. Шуға бик ҡыҙыҡ хәл. Әлеге ваҡытта мин уйлайым, теге политик яғынан ҡысҡыралар унда әрмәндәр геноцид булған, тегеләй былай. Ләкин ни өсөн уларҙы бынан ҡыуып сығармағандар? Сөнки бына бында Стамбул. Бына бер сәғәт юл. Һорауҙар тыуҙыра. Шуның өсөн элек-электән йәшәгәндәр улар. Һәм иң бай халыҡ бында Стамбулда әрмәндәр. Төрлө бында теге төнгө клубтар, барҙар, ниндәйҙер ресторан, сеть. Уларҙыҡы бында күп төрлө башҡа бизнесмендар булышалар берлә. Ҡарағыҙ, ниндәй өй. Бында бер нисә фатирҙар инде ул. Мәсет. Шундай виллалар бында. Киралык. Лена Кесероглу. Ее зовут Лена. Это русская? А может, украинка, да? Ничего себе. Вот это. Ну, она риэлтор, наверное, да? Скорее всего. Вот. Вон Стамбул, Кадыкөй. Красота. Урыҫса һөйләй башланы. Башҡортса ғына һөйләшергә. Был видеоларҙа тик башҡортса ғына. Урыҫса һөйләргә еңелерәк булыр ләкин. Нимә кәрәк? Былай ҙа урыҫса бөтөн ерҙә урыҫса һөйләшәбеҙ. Бындай видеолар урыҫса күп төрлө. Был яҡҡамы? Еще монастырь есть. Ял итергә бик шәп урын. Büyük adalar бының артында да. Хәҙер беҙ ана урынға барабыҙ. Ундан диңгеҙ яҡ күренергә тейеш. Sanki başka bir şey bulmak gerekiyor. Да. Менә шундай юлдан 1,5 километр бару кәрәк кире. Ну, может, 1 километрдыр, 1 километр. Портҡа. Портҡа төшөргә. Мында юл барып төҙөгәндәр. Ул çok zengin adamdır ул. Менә шундай урын. Maps.me дигән карта күрһәтте. Һәм бында ни әҙерәк юл насарыраҡ. Аҙашырға була. Менә шундай урыннарҙан үтергә тура килде. Озанға бик оҡшаманы. Кем ундай ерҙәрҙән йөрөмәгәндер ул. Арыны еще. Бында ниндәйҙер канализацияме, фәләнме, һыумы үтә.